Ako ima neko da ne može, neka kaže, ja ću još usporiti. Evo, samo da se okupimo. Možete se skloniti sa sunca. Ako vam ne sme, ako vam smeta, da ja sam Let's go, let's go. Koferi se tankaju i prvi put s nama Embraer 195. Deluje usko trupno, znači konfiguracija možda 2 pa hodnik pa opet 2. Aj bož pomozi. You make love to me like you did. Won't you come to me like you did? And if I said to you, my girl, you're fine, would it stay with you and make you mine? I dream of you, it keeps me strong. I know, it seems with you I belong. I know. Won't you roll with me? The clock says go. You pulled a gun on me, and in my mind it blows. Then you make love to me on the stream it flows. Hteo sam da malo pričam o sobi, o kojoj retko kad u svojim videima pričam, osim ako nije baš neka ekstravaganc kao ona na Kipru, ali nebitno. O čemu se radi? Ovo je soba koja nema vrata klasično, da se ulazi između plakara i kupatila, tu je ovaj zid koji sad upravo gledate. Ulazi se skroz na suprotnoj strani, tačnije ulazi se kroz terasu. Tamo nema ništa, zid, neki sto za šminku, za pisanje, ne znam šta, lampe, jedan komoditni veliki krevet, interesantno, i ovdje je izlog sa tom terasom preko koje se i pristupa. Sve u svemu jedan simpatičan koncept, inače ovo je prizemlje, znači može neki psihod uleti sa motorkom,
Hej, jebi ga, nisam poneo šrafciger. Ovdje je kuaptilo sa Q, koji isto tako prostrano može Seka Sablić da peva operu. I šta da vam kažem, sutra vas čeka predvorje. Pozdrav! Dobro jutro, ovo iznad nas je palma, ne znam da li je i more tu negde. Oči plave kad je sunčan dan, a bit će sunce do podneva, aha. Puma, talijanska obalska straža. Neko ga i zove MH232. Puma. Okupimo kod Porte Napoli, to će vam biti jedan, da kažemo, i orijentir i da vas pozdravim i naravno da pozdravim u ime naših domaćina, da ne kažem domaćina, naših domaćina, a to je moja koleginica Simona koja je lokalni vodič ovde. Dobrodošli, dakle i na italijanskom i na engleskom jeziku. I ovde ćemo, znači kada budete, samo tehnička stvar, da se ne bi gubili. Porta Napoli, dakle, Porta Napoli, zato što Lecce ima 3 porte, dakle to su Porta Napoli. Every time we get 2 weeks in, it all starts happening. Crazy though it is, we let it begin. Is love we have the only sin?
Pangu pesa ndazakura ndazunza ingawani ndazakura ndazunza ini pangu pesa ndazakura ndazunza ndima yese ndazakura ndazunza ini asarire mikufuka nekuwarira chapenyu kufuka nekuwarira zvimazvibvunzi zvimazvibvunziwi zvimazvibvunzi zvimazvibvunziwi Look here, there's something to know. I'm not like others, this needs to go slow. Got things on my mind, visions to make and gold dust to find. It's not you, it's definitely me. Got dreams to believe in and bright lights to see. No spark, starting to doubt. I've got the feeling that this won't work out. I'm digging, don't want you by my side. Me and my records all alone feels right. Well, I'm digging, need to grow, have to push. Flicking through vinyl and feeding the rush. I dig for that one and I open the hunt. It's taking all day from the back to the front. I'm digging and digging, you know. Sorry baby, gone digging. To find gold, need plenty of souls, and everyone needs that separate goal. This path makes me inspired. They have the flames that light up my fire. Although already sold. Kad poželim da ti se javim, ali onda shvatim da je dosadno u glavi. Vreme je isto, ne pomiču stalo, u telefonu piše nije nam se dalo. Dok sedim još i čekam te, da se stvoriš odnekle. Moguće da vreme je da te iz glave izbrišem. Šta te radi, reci mi. Šta te radi, reci mi. Samo nemoj da se praviš da se brzo hladiš, dok se neki rode stari, neki zauvek smo mladi. Jel mogu da se kladim da ću ipak da se javim, stalno sebe tešim, samo radi šta te radi. Šta te radi, reci mi. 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 I veruj da mi nije prijetno baš sad
da zaspim kad okreće se list. Redovno je kasnim, ali još me boli što ne znam šta te radi. Reci mi, šta te radi? Reci mi, šta te radi? Reci mi, šta te radi? Reci mi, dok sedim još i čekam te. Čekam vreme je, dok sedim još i čekam te. Čekam vreme je. eyes I'm deceived. I've seen